Krama Bali majanten nénten akéh sané seneng ring rantun, napi malih kantos jenek ring dura negara. Nanging masiosan kawéntenané sareng krama Bali sané jenek ring panegara Tiongkok. Sakadi punika kawéntenan krama Bali sané wénten ring panegara Tiongkok. Kampung Bali Nansan wantah kiterin antuk bebukitan ring Kota Quanzhou, Provinsi Fujian RRT, antuk 500 kantos 300 KK. Sané jenek irika kaicén tanah olih pemerintah Tiongkok sajeroning ngwangun paumahan. Majeng sané kantun tuara kasediayang genah jenek antuk pangarga sané murah. Daweg warsa 1961, kasarengin antuk samas 78.000 krama Tionghoa perantauan, saha 15 krama Bali asli rauh ring Tiongkok saking Indonesia, saha jenek ring wewidangan Quanzhou. Ipun raris marabian sareng krama Tionghoa saha jenek ring Kampung Bali. Ada 500 makejang luin Bali, naik ke Cina, naik rumah. Ini kan apa namanya, Bali apa, Bali, Balai Banjar. Balai Banjar gitu. Pemerintah ini Nusantara. Untuk ini Balai Banjar. Ini Bali, ini di désa ini makejang bisa ngomong Bali, luin Bali makejang baé lah. Woi, makejang akori, makejang luin Bali itu lah, amen di désa ini makejang akori. Luungné kita amen ada désa macam ini, din makejang luin Bali itu lah, mesti akor tuh. Déwa ngitang apa? Ini amen ngitang apa-apa, pada kena mati ya, apa, mau akori lah makejang. Makejang akori. Makejang, woi, makejang luung sudah. Yadiastun jenek ring dura negara, nanging nénten raris ngawinang krama Bali ring Kampung Bali lali mabasa Bali. Seipo, keturunan Tionghoa sané jenek ring Tiongkok maosang, ipun kantun uning mabasa Bali saha samian krama Bali irika wikan mabasa Bali. Pemerintah Tiongkok taler ngicén subsidi majeng pabuat serahina krama ring Kampung Bali Nansan. Napi malih Cina pensiun taler icén pemerintah irika. Ipun ngwewehin satunggal rahina krama Bali sané jenek irika, setata sagilik sakuluk manyama braya. Yéning wénten kalayusekaran wiadin parikrama siosan, samian krama sinarengan. Nyabran warsa samian mapupul misuguhang sesolan Bali, kantos nglaksanayang nguning. Eni Parina nguningayang saking Tiongkok.